Naocha Dreams YouTube channel sibu meeting tabiri pusingbu ahan mamaktada tojan Dilip Chandrana taram oksabga loinana ikok ona khurumzari ngasisu channel siki maketigi mayam gidamakta yamna nungairaba horror amasung thriller movie ama pudura laksani movie isigi mamingna Sujanna Friday Kliwon Night hairiba movie isi 2023 ki August ki tang ahumda Indonesia da release tawduna hojik fawda 5.9 gi IMDb rating phangduna miyamna pamne yengnari movie si explain tawjarakpada soikiba lankiba yawrugasu mayamna puksil sauna ngakpiyu haina haisiri atudi mayam film sigi wari si kabdawbagi haibadu mayam puna taminarsi films na horakpada 1986 ki matamdagi horaktuna Indonesia gi island oiriba Java hariba mafam asida Sujanna amasung haki boyfriend Surya mayum tamna lakpu uri makhoi matang kuinadagi hauna nungsinaduna lakli makhoina thuna luhungnabagi warepsu lawrami Sujanna mayum yorakpada lamdam adugi khwaidiki sen paipa Aryo kubu nupa amana tharakpa mioi kharana mahaki mapada thina sabiba adu uki maduda mahakna garigi mapada adumna athiba mongda saibiribano haina hanglubada nupa amana hai nahaki napaga Raden Aryoga yen kaunnabi sanabada nahaki napana nakoigi yum lawfamna singba loina thatokhi maduna sinpham sing adu thawrunaba haina Raden Aryona tharakpani masida Suryana hanglami atopa pambaina sinpham sing adu koknaba yararoidra nupaduna sakhara keng hairi nang yum sigi miwi nate aduna wafam sida haipa sarkanu makhoi anigi ungkhanaba matawdu ubada Sujanna nupaduda matam kharada pibiu aduga sinpham sing adu singduknaba honazarake haizarami matang sila Aryona tharakpa nupaduna hairi wafam sing asi aikhoigi boss Aryoda karamna tamlugani aduga karamna mahakna thajigani maduda Sujanna mahaki hameng ama piduna sakhi ohelami aduga nupa asina amuk hairami numit humnigi manungda makhoi amu hanna lakhigani haina matangi numita senjau paiba Raden Aryona Sujanna yauna mahaki imung manungi mioi singbu yamna phajaba saklen amagi dama kaurami Sujanna gi imung su saklen adubu saba laklami adugumba saklen ama sinba haibasi makhoidadi thajaba waba haibadu oirami makhoina Aryogi yum yoduna sak saba matamda Aryona Sujanna gi mapada hai mahakna mafam aduda kauribadu sinpham sing adu singnaba kaubu natti adubu Sujanna bu mongonda luhungduna mahaki nupi atombi oinaba wafamdu haudoklami singba ngamlaroidaba sinpham adugidamak singnabagi lambi oina wafam asi yaw haina hairami maduda upai leitraba mapanadi yaninglami adubu Sujanna nadi mahaki boyfriend na oihogudaba matawdu khalluraga awaba mo oiki adubu Aryona mapada torokataba action sing adu khalluraga masana yaningda yaba taki mathangi sinda Aryoga Sujanna ga lohongbagi numit oirami Sujanna Suryaga mapu asigi punna hingminaba phanglaroi khalubada mathoi yamna nungairami Surya su Sujanna gi misakna helaktuna luhongbaduda changlaktuna Aryogi mioi singa khuthoknaki Surya gi mongdu ubada Sujanna lekholaktuna Surya da nungsina yenglam adubu Surya adu Aryogi mioi singna haraga mukut punsinduna Sujanna gi mitmang maktada furami Aryona magi thangsang satladuna Surya gi makhut adu kakki tawbada Sujanna Aryogi makhung konduna Surya gi makhut kakpidanaba haisaki Sujanna hai nangi aningbu khudingmak aigi ifamda tawbiyu adubu Surya gi thawaidadi kanbiyu haina Sujanna kaptuna Aryoda haisaki masigi Aryona Surya da khut thakide masigi matung numit kharagi matungda Sujanna mahaki phamungda tumduna leibu uri makna khanghudana mikap thoklakhi aduga mahaki blanket ki manungda karigumba khara lengbadu urami mahakna angakpa amaga loinana blanket adu haidoklubada phamungda masing yamlaba lin kayana leirambadu ubada mahaki manduna laukhatlami Sujanna room adu thadokuna satke tawbada floor adu dasu lin kaya lerambana yamna wana mahak chenthoraktuna room adu dagi thorakhi masigi matungda Aryona khunjasing kaya kauduna meeting ama tawrami maduda mahakna hai handak sahi si yamna sathok leiba sahi ama ohenbagi mayambu haininga litena thagap phungduksari aduga ai yoina yamna nungariba pawamana aigi ani suba nupi odiba Sujanna si pregnant oire aduna angang asibu soiba yaudana phangjaba yanaba thoni ama pangthoknaba sinsari masida mayambu sujobi naba haina haisari Aryona hairiba singadu Suryana su leptuna tarami Sujanna su Surya du ubada mapi rasenki adubu Aryogi makhuta takhibana karisu tawba ngamlamde atangsta khangi madudi Suryana Sujanna bu nungsiri aduga Sujanna su Surya bu nungsiri haibasi film yengliba koina khamungamle numit asigi numidangda Aryogi nupi ahan minatina black magic haiba nupa amagi manakta laktuna hai lin aduna khak aya penbo oide wafamstagi koina khangle madudi ngasai Sujanna gi phamungda ukhiba lin mayam adu maiba siga tanaraga Aryogi nupi ahan minatina tharakpani haibasi minatida maibasina hanglami kari karamba mawungda Sujanna bu laknaba pambagi maduda minatina khumi Sujanna angang unadringaida awa ana khangba yaba khanglaga mahakna sikhibaduni aina pamlibasi mastagi sin honglaktuna Sujanna lokana khukhi aduga magi khanaudagi samkhara singthorakhi
Tawriba mawongdu ubada mangonda kanagumba amana black magic tawduna simjille haiba mahaknasu singnaki. Masidagi numit kharagi matungda Sujanna market ta pot leiba satlami. Maduda Suryana thabakana surambadu thengnaki. Suryana su Sujanna bu urubada leithoklaga satki. Maduda Sujanna tanaduna Suryaga wari sananaba hotnaki. Sujanna Suryaga wari sanaba phangladuna hai. Kamdawri nungairibra haina. Maduda Suryana hai. Nangi punsina atopu nupa amaga leikhrabada. Aduga nahaki pibuk nungda atopu nupagi ina mirol khrabada. Karamna aina nungaina leiba ngamgani. Sujanna wafam si tarabada thawai nungaitana hairei. Aina thangkiba lambi si sana pamna thangkibadi nate. Adubu ima ipagi izatki khallaga thangkibani. Tasengna nangna aibu nungsirabadi aigi mateng ama pangbiyu hairami. Sujanna mana thengnakiba akibagi masak oiba thabaksingdu Suryada tamlami. Sujanna makha taraduna hairami. Mangonda kanagumba miyoi amana black magic tawduna simjinbiba mali haibaga loinana magi khanaudagi lawthorakiba samadu Suryada piki. Suryasu pawdu tabada angakpa phawbaga loinana sauningbasu phawrami. Makoina wari sanabadu minatigi minai nupi ratinasu urami. Mathangi sinda minatina maibaduga leminabadu uri. Minatina maibadu da paw tamladuna hairi. Sujanna hoju phabu sidri karigino. Maki mabuksu nomu nomugi sumsum phibam honglakli. Maibaduna minati da hai. Hare Sujanna bonangna hinganba supam pamdrabadi last option ama lei. Madudi mahaki mabuk adu pokhai henduna awaba khang thengna piduna sihanba. Adubu madugi mamaladu nangna ingonda piba ngamgadra. Maduda Sujanna bu hinghaningdabana khoirang khoisaunaraba minatina hai. Kari mamalnu Sujanna bu sigini haidadi khudingma piba ngamgani haina. Masda maiba asna asaba tanzani khanduna hairagi. Adudi taw Sujanna bu hatpagi mamaldi nanga aiga tuminagadabani. Sujanna gi kalakpana ngawrba minatina kari sunna sungbalайтana maiba duga mahaka tuminaki. Nakal amaromda Sujanna du labor pen tawrumi. Mahakna thogal tawdabagi yumduda thamliba ratibu kawrumi. Adubu mahaki haksangdagi ising tarakpadu uki. Somdasu maiba aduna yenama sizinaduna Sujanna dam hai thazilami. Midwife amasung ratina Sujanna bu angang unanaba tawrumi. Sujanna angakpa phangna nawe khanglami. Mahakna adumna kana lawbaduda ariona laklami. Adubu ratina angang adu ubangam tri haiki aduna changlakinu hairami. Somdana maiba asna angakpa phangna Sujanna bu wahallagi khana yen adubu sizinaduna laknarami. Sujanna gi mabukta uriba angakpa mumendu ubada midwife amasung rati akiba puktura lawkhatami. Aduga rumudugi corner duda lotlami. Sujanna mahaki awaba khangma ngamdraduna koilaw lawduna mahaki mating pangbinaba haizarami. Adubu mahaki matawdu ubada kanamatana manangnakna sangma ngamlamde. Sujanna gi angang du mahaki managalomda oina kangalaki. Madu ubada rati hoidi kibana loirami. Sujanna kham thingna anaba khanglamlaga mahaki managana du pokhaiduna khap songduna leiba matawdu ubada nungairamde. Ariwana yenghaitaba matawdu ubada nungairamde. Ariwana manak naksilakpa matamduda Sujanna sekiba matam suoirami. Adubu angang adudi hinglami. Masigi matung ariwana magi rumda wakal wana leiringaida magi nupi minati haina hairami. Miyoi amana mong sadana sikiba haibasi black magic sizinaba miyoi oigadra singnai. Aduga mahakna angang unariba numit asisu Kliwon Friday dani. Hairiba numit asi Japanese kouba furup asigi yamna sengwa numitni haina thazanaba numitni. Mayamna wafam matang thamsaramgi. Masigi wahai asi Japanese haibani. Haibadi Japanese haibanati. Masi mayamna sayet nabari yai haina mafamsida phongtok saramgi. Ariwan angang dudi kamdawre hangki. Minatin hai angang dudi aswingam leiti adubu nupini. Maduda ariwana nupan hena pamjai haibadu phongtokhi. Minatina pumnamak laibakta tamkhrabani. Sujanna gi leirol chanbagi thoramadudi mana phanaba silage hairami. Mathangi sinda Suryana ratiga thengnaduna Sujanna gi awa nungai gi matangda hanglami. Aduga black magic ngakthoknaba polam amasu ratida pirami. Maduda ratina mapi irachenduna tamlami. Sujanna angang unabada laikhidre. Manasu hai Sujanna gi khushi asi black magic yawba mali. Mahaki angang du mahaki managandagi oina pokhaiduna pokhi. Madugi wadu tabada Suryana sawba kaloinana kanana thabak adu toribano haina hangki. Adubu ratina su kanana toribano haibadu khangdabanina pakhumpiba ngamkhide. Mathangi sinda numidang amada Suryana Sujanna gi haksang phumliba cemetery da laktuna mahaki haksang du lokthokduna ratina haikhibadu sumra haina Sujanna gi managanda check tawduna yenglobada sumlami. Surya thamoi sokna Sujanna bu konduna kaplami. Suryana wakhalama laktuna Sujanna gi haksang adu mana puduna lakhi. Nongalabada Suryana Sujanna bu kollaga tumbadu uri. Mahakna adumna tumduna leiringaida kanagumba miyoi amana kaubugi khonsel ama Suryana taraduna mamit khangpang pangkhalaki. Adubu mana koina yengluba matamdadi kanamata ukhide. Mastagi mahakna Sujanna gi body du puduna makhatana lakhi. Mahakna sum lakpada wamanduna upambi amagi makhada Sujanna gi body du leimaida thamduna ngayak pothaki. Maduda Suryana khangki kanagumba miyoi amana mahaki matungda inarakli haibadu.
Mahakna adumna wakhal langtak na duna leidingayda sang udaba khonjel amana Sujanagi body du karigi puribano aduga mahaka kari mari thoknai hanglami maduda Suryana khumi Sujanna adu mahaki nuksinaramba nupini adubu black magic season aduna mahakpo hatpi khibani masdagi khonjel aduna hai mahaki maming Samil kawi mahaknasu makha tana hanglami Sujanagi body du kari tawnabagi damak nangna puduna satlibano uhang asigi pakhum Suryana piba ngamramdi Samil na Suryada muk hanglami Sujanna amuk hana hinglakpatu pamra haina wahai edu tabada Suryana lana khaladuna Samil na mahakpu noknarida hanglami maduda Samil na mahakti sikhraba miyoi amagi mamingni hairami Suryana khanki Samil asi but la haina adubu Samil na hai Sujanna sikhibasi lautunaraga hatkibani aduna laman khumbada matik sai wafam du tarbada Suryana hairi i fare Sujanna bu amok hinghanbiyo aduga nang haiba khuding mane yani haina hairami masta Samil na hai Sujanna bu hingalu hairabadi mahaki angang adu aingonda sacrifice togodabani natrabadi Sujanna gi thawai amuk hana aina logani asumna makoi ani agreement leinaki masigi matung Samil na Surya du mamit uisilu hairami mahakna mamit uisalingaida Sujanna du tapna hawalakpa haure Samil na Surya da mamit pangthoklo hairami maduda Sujanna na hawalakpudu manasu urami Surya kirabasukina Sujanna na mo hinglakpudu ubada harauduna mahakpu konki adubu mahakna Sujanna gi nanganda asokpa leiba adudi faramdabaduda mahak ningkhara nungairamde Sujanna na Surya da mahaki masa kadai de leikhre hanglakpada Surya na nungaiteba pokhi maramdi Surya na khalami Sujanna na mo hinglakpa miyoi oibanina angang adu thiraklaloi masina ngasai Samil ga yanakhiba agreement aduda asoi engam lakloi haina adubu Sujanna na ningsinglakpasida agreement ngakpa matamda asoba kaiba ma lakani haibisi mahaki pukningda chawpa thajaba ma oidami Sujanna na angakpa wahang kay hanglami Tanjadu da kwak amana upambi da tungduna hauna khongnami akibagi masakta khongliba kwaki khonjilgi maikaida Suryana yenglami aduga mahakna tunghana yenglakpa matamdadi Sujanna adu mafam khangdana mangkhirami masdagi sin hongkhiduna Sujanna gi masa nupi du nupi amana mamagumna angang aduna kaplibadu themduna leiba matawdu Sujanna na thongnawdagi yenglami angang adugi nungsiba amadi masaga kainabagi nungaitaba kaya kaloinana Sujanna na mafam adudagi satki masigi matung sa thongba yonba nupa amana lambida lakpa uri mahakna sung lakpada Sujanna na thongnawgi mayada fingau setuna masamana ifafana leptuna leiba matawdu urabada nupa adu tu sungba kaloinana kiraduna hathu na mafam adudagi salami adubu nupa aduna lakliba lambiduda Sujanna na leptuna leirambadu ubada nupa asina kimanduna mamit udaba mana khara tathiba miyoi amagi mahongda kari lebigadabano haina Sujanna da hanglami Sujanna na sa thongba tengkot tara piu hairami nupa asidi Sujanna gi tengkot masingdu tabada hena akiba phauki mahakna kimanbagi makhut masa nikna tengkot tara du pirami adubu tengkot sing adu hek thamnamlaga mamai amuk onthorakpada tengkot sing de yaukhiba sa thongba sing du loina saba loiramba matawdu ubada nupa adu kibana loirami Sujanna na amuk sa thongba tengkot khara kaurami maduda nupa asina sa thongba du khabaina kot ubada migi mamit oina kolakpada mahak kimanduna mahakpu hatpiganu haina Sujanna da haijaki masdagi Sujanna na mahak khangbra haina nupa adu da hanglami maduda nupa asina mahakti khun adudagi natte aduna khangdi khungki makoi anina adumna wari sanaduna leiringai tanja aduda miyoi ani bike ama thauduna laki adubu makoina sikraba Sujanna lambida leptuna leiramba matawdu ubada makoi kimanduna drenda bike adu yungsinki bike ta lakliba miyoi singdu bike tu hundoklamlaga makoi kimanduna sinki toriba matawdu sayon ba nupa aduna urabada mahaksu kimanduna senki bike hundoklamlaga senkiba nupa anidu khun aduda pau santoklami madude makoi but thengnare aduga but adugi managanda achauba hoba amasu lei haina khunja sing adu police oiba Rojaliga mahaki assistant amagana khun aduda but leite haina khunja sing adugi mapukning phadage tawbada khunja singduna but adu makhoina check tawdrabadi makhoigi duty thoide haina complaint tawgani hairakpadagi Rojaligi assistant duna hai fare karigumpa khun asida but leiram lebasu makhoina hagani haina thajaba pirami somdana Surya na Sujanna bu umang aduda thirami maduda Sujanna na laki Sujanna na Surya da sauradun hai karigi mongona minam libano miyoi kayana aibu but ni haina kinari maduda Surya na wafam pumba sengna tamnaduna hai mani nang sirure adubu aina lai phattaba demon gi mating loduna nang boi hingalakpani agreement amagi makhada nahakpu hinglakpani maduda Sujanna na kari agreement tawribano maduda Surya na hai aina nangbu yamna nungsi aduna punsigi oina nanga punna hingminaningi
Adubu Sujanna mahaki akibagi sakhamda leriba mataudu nangdi kidra haina Suryada hanglami. Suryana kirasu kiba leite haiki. Madugi wadu tarabada Sujanna mahaki angangadu aswayngam yaudana Suryana yokadabani. Aduga angangdu ariyogi yumda lehanba yadi haina Suryada seksana hairami. Mathangi numita Suryana rati unarami. Ratida Suryana mating ama pangbiyu haiduna mahakpu umang amada puraki. Umangduda Suryana Sujanagi mingdu hauna kauki. Ratidi magi mingdu tabada yamna kirami. Sujanna kumnaktrabada Suryana ratidu mafam atuda leramu hak Sujanna thiba chalukhige haina chatki. Ratina mathana lehobaduda kina leringai tanjaduda akibagi khonjelda nolukpagi makholama tarakpaduda kadaidano haina koyeliduna yenglubada Sujanna upambigi masa amada tongduna leramadu ubada rati kibana loirami. Masdagi ratina thawai hingnaba haina silami. Adubu magna sinakliba lambiduda Sujanna leptuna thinglami. Tanjadu da Surya laktuna lauroi. Mawanda karimata tawganu mahakna ikhoy ki mating sauna pangma ngamgani. Sujanna Surya ki wadu tarba matung mahaki wakhal phadarami. Suryana ratida uribasi Sujanani haina taklami. Adubu ratidi Sujanna sikhibadu mamit magna uhogani na thazaba warami. Aduga mahakpu khudong thiba nanghanbiganu haina su haizarami. Sujanna hai angang adu kari kamdorige haibadu khangningi. Suryana su ratida hai. Nangonda ikhoina force da mating pangna patawroi. Adubu angang adu kari kamdori haibadu khag haibiyu maduda ratina angang adu kari stodi masamu panaleri. Adubu angang adu minatina supam pamde aduna mahangna angang adu hatbi kitra haibagi akibalai. Mahangna su makataraduna hai ariyogi nupi minati si Jayakobo maiba magaloinai. Mahaki mahina minati gi imung asda kanamatagi mahisang danaba haina black magic na control toduna thamli. Sujanna hai karigi ariyogi mama mapana angang adubu phajana sinadribanu. Ratina khumi Ariyogi mama mapa adu Surabaya hariba lamduda yum ama lebiduna thamkre. Aduna karimata makoina khangkidre. Makoina khangba haibabu Sujanna nangang unabada laikidre haiba sikhaktani. Mathangi sinda rati amasung Surya maiba adugi nakta laklami. Masda Suryana hai. Oza maiba nangna ariyogi imung asi nahaki maina control tawre haiba aikhoina su khangse. Adubu ariyoga mahaki nupigana Sujanna gi angang asi hingba pamde. Adubu sikraba Sujanna gi thawai sinadi angang asi hinganba pamli. Masda nahakna mating pangdrabadi hariba thawai sina nangi punsida ayatba pirakpa yai. Wayedu tabada maiba Jayana nokladuna hai. Sujanna gi thawai na aigi mangda amuk hana lepa ngamloi. Aduga mana siriba jantra adu yauriba mahidusu maithiba piba ngamloi. Jayagi matawtuda Suryana wakhal lamba phangladuna hai. Mani nang naigi Sujanna bu mahitawduna hatpa miyo edu nangni. Asumna mahakna Jayade attack togi toromi. Adubu Jayagi mahina Suryabu karisu tobu ngamhalamdi. Aduga Suryagi mapangal su hanthalami. Suryana Jayada Sujanna amadiya angang dubu kanbinaba haisikhi. Adubu Jayana Suryabu lemai da tuhalami. Aduga hai Sujanna na mu hinglibasi mahaki asingbu thawaina nati. Adubu fattaba saitana Sujanna gi mawongda lakpani. Makoyani na adumna haina duna ledingaida ratina Jayadu attack toge tawbada Jayana ratida thangna thinki. Adubu ratina Jayadagi mahangna imungduda Sujanna sangma ngamdanaba ngakhalliba mahiyadugi mayak samthanbagi potsaktu lona lauduna maida hunjinki. Masdagi Sujanna akiba saklon amaga loinana imungduda sanglaktuna Jayada attack tawrakhi. Suryana ratidu yengsinbirami. Adubu ratina angang adu oina yengsilu hairami. Jayana Suryada attack tawduna Suryabu wanthalami. Aduga Jayana Suryadu hatke tawbada Sujanna imung adugi mayidu kufet kafet ngalhalakhi. Jayana mamit koina yenglubada Sujanna gi akibagi khonjelda noklibadu mahakna su taba phanglami. Jayana dumna kina leiringaida Sujanna Jayagi maningda leptuna mahaki makoktu makuna chapkhaiduna Jayagi makoktu pokhai hallaga hatkhi. Somdana Rosalie amasung Japrana imungduda but fagani haina butna sanaba chinjak khara thamlamlaga langthaklam. Makoina khalli makoina but adu phaba ngamlabadi khun aduda makoigi mingsat phajaba phanglagani haina wakhal nungairami. Tanjaduda Sujanna lakpa adu makoina urabada makoi marum amata lotuna leirami. Sujanna makoina thamliba chinjak adu changlaga chage toringaida makoigi lang adu thadaraktuna Sujanna bu fakhi. Makoina changsinduna munna yengluba matamdadi aryogi nupi Sujanna ni khanglakpada makoina lang adu thadoknaba tawkhi. Sujanna hai mahaki nupaga khan abadagi mafam aduda mahak lakpani. Rosalie hai adudi fare. Ariyodu mafam asda purak lagi. Maduda Japrana Rosalie da hanglami. Karigi nupi esna magi nupa mafam asda purak u hairibanu. Masda Rosalie khumi ariyodu magi nupi sing aswa ingam yaudana leijaba yamna pamjabani. Adugi oiramba yai. Wafam asi Japrana su yaraduna sijet amada wai khara iraduna hairi. Madudi nahaki nupi umangda leiramle. Aduna umang asda lakpiyu. Aduga sijet asi Rosalie da piraga ariyo koba thakhi. Japrana Rosalie da se piribasi Rosalie si yamna kaugan bamisak oibagini.
Rosalina Ariogi Yungi Maikai Tamna Machinda Kaudana Haina Murum Soduna Lakpada Kanghodana Nungsna Magna Purakliva Chezetu Humdura Puki Rosalina Ariogi Yum Yorabada Ariwada Hai Nahakinupi Umang the Lehure Sat Abatosi Masda Ariwana Kumi Minati to Umang Yamna Kibani Karamna Umang the Mahakna Ledam Libano Rosalina Hai Minatina te Lehuri Basi Sujanani Ariwana Madutabada Angapoki Matangsta Equina Kangle, Madudi, Rosalia Masum Zapranati, Sujanna si secret Haibadu, Kangdi Haibadu. Mastaki Ariona, Kongoi Tuna, Umang Aduda, Chatki. Somdana, Zapraga Susanaga Wadi Sanarami. Adabu, Zaprana Mahak, Mapantu Inge Haina, Sachingeda, Tanjatuda, Suryana Laktuna, Sujanna du Mafam Amada, Pugetopeda, Sujanna Hai. Makoina, Ariudu Mafam Sda Purakani. Aduna, Mahak Mafamadu Taduklaga, Satpiaroi. Suryana Hai. Ariwote etek toge khanganu kargumbanang na etek hektor bada angangadugi maraibak thigeduribani masigi matung ngaihak lerega ariwodu mafam aduda yausilakami adubu ariwone yengba matamdadi Sujanna adu atopunu pigi saklon laukibana Japra amasung Rosalida chaiduna hai masidi Sujanna nati adubu Rosalie amasung Japra na yengba matamdadi Sujanna oina adum uri makoisu angakpu oiki ariwona sauroduna hai Karigumana Quina, Matumana Oidabangang Labadi, I Fati Haikanu, Hidam Laga, Mayum to Setki. Masi Matung, Rosalina Sujanadu, among the Matanda Lehuba, no I take Kanduna, Rosaligi Yum the Wina Puraki. Rosaliga Suzanaga, Wari Sanaduna Lading I, Tong Tilapadu, Maquina Taravada, Sujanna, Rosalie du Tong Hang so Mark Sana Takaba Simlam Gay Hidami. Rosalina Satuna Tong do Hanglubatam the D, Mahaki Maru, Zapra Widami, Zaprana High. Equine Ngasai Ukiba, Sujanna do Asingba, Sujanna Irim the Suyai, Mahak Konjasing the Hinariba, Butu Edabayai. Maduda Rosalina Marak Tatna Hidaki. Karigumba, Sujanna si but Oidabadi, Mahaki Managanda, or Hobalatriba Sinakariki. Maduda Zaprana High. But Ibe City, loaning bus on Lobangamani. Nasaisu, Ariwana Secret Susannabu, Fangli Hidabagi, Equida, Saurum Libaduni. Rosalie, Wafamadutabada, Kirap Torumi. Japrana, Sikipa Miki would Hapa, Patrama Putortuna High. Masi asibaki utni aigi ibok na haibirami karigumba ut asida butna hek thengba matamda buttu mai sakani wapamasi Rosalina muna tasilami mastagi makhoi kisana sanglaktuna Sujanna na thorang liba saktu sana na batobada Zaprana hairi aigi inkholdagi semba gindar power khara purukpani masi aikhoi meya mahau tangminasi Rosalina kisanda uttu puduna satki aduga Zaprada Sujanna na noodles khara hapirami Japrana kitchen the laktuna would adu glass sinda haptuna simlami. Makoina kitchen the gitoloktuna Sujannaga punna chak saminaki. Maduda Rosalina would mahidu taketobada Japrana kamladuna hai. Mitungli the hana pitakadabadi. Equina hana taklabadi madu respect young to bakoi hirami. Sujanna the pitak nabatobada Sujanna taking de hidaki. Mastaki Rosalina tucking the takpasabada asibagi would oibana hangoiduna masin tingbaga would mahidu sitoraki. Masda ngasai noodles ki plate adu hangak to eraki. Sujanna na saubagi mato ubada mabaini suyam na kiraduna Zaprana uttu Sujanna da saigi khalingai da ut hapa patra adu Sujanna gi makhuta paiduna leramki. Sujanna na sauningduna ut ki patra adu thukaiki aduga Sujanna gi put ki saklon da makhoi da uhalami. Zapra amasung Rosalie ki bana kham thinglami. Sujanna na su mahaki managan gi ahoba du uhalami. Madu ubada kimanduna mapanda sentoktuna cycle ta thoduna sen ge tobada cycle to longki aduga Zaprana cycle adu thoduna satki masigi matung Suryana Zapra amasung Rosalie ge thingaduna Sujanna gi manakta puraktuna makhoida hai mahak ariyo amasung Minatina maibaka tanaduna black magic sizinaduna hatkiba Sujanna aduni karigumba ariyo amasung Minati phangdrapadi angang adu ki punsi aruba khudong thiba oigani aduna Rosalie da Suryana hai Nakoina su ariyo amasung Minati phangnaba honabada mateng khara pangbiyu mathangi numita Minati na maiba jayabu unaba laklami adubu maiba duri laimai da siduna taramba du ubada angakpagaloina na kirami masdagi mahakna mayumda laktuna Minati mingsel mamang da phamduna samhalami maduda mana kanagumba ama leibigi samin phangi khana yenglubada mahaki makoki mathakta Sujanna lerambadu ubada mahaki bana laimai da tarami mahakna hanna yenglubada Sujanna du mangkhirami Adubu nakalamada amu leramduna mongonde etek togduna mingsel mamangda tuthaduna leiringaida magi lingjumda pairaki adubu pairakliba adu magi nupa ari hoirami Minati na hai yumasi mahi togduna ngak sinaba togsi Sujanna mafam asida lakpa hore maduda ariwana khumi Sujanna di sikre aduga karamna mafam asida lakani Minati na singba haidrabadi thazararoi khanduna hai
ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯖꯌꯥꯒ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯌꯥ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯖꯅꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯔꯤꯌꯣꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯨꯖꯅꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯁꯨꯖꯅꯥꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤ ꯑꯔꯤꯌꯣꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯤꯅꯥꯇꯤꯗ ꯍꯥꯏ ꯃꯁꯤ ꯁꯨꯔꯌꯥꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅꯥꯇꯤꯅ ꯈꯨꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯖꯌꯥꯅ ꯁꯤꯔꯝꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯁꯨꯖꯅꯥꯅ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤ ꯊꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯔꯤꯌꯣꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯔꯤꯌꯣꯅ ꯃꯤꯅꯥꯇꯤꯗ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯨꯖꯅꯥꯗ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯃꯦꯖꯤꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅꯥꯇꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯁꯨꯖꯅꯥꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯤꯌꯣꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯔꯤꯌꯣꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯖꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯪꯅ ꯐꯪꯖꯕ ꯇꯥꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯃꯤꯅꯥꯇꯤꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯨꯖꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯆꯥ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯒꯨꯝꯂꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯅꯥꯇꯤꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯅꯥꯇꯤꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯅꯦꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯁꯤꯔꯥ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯅꯦꯛꯀꯅꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯔꯣꯖꯥꯂꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯦꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯑꯔꯤꯌꯣꯒꯤ ꯊꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯆꯠꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯔꯇꯤꯗꯨ ꯌꯥꯎꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯠꯂꯛꯏ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯖꯅꯥꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯑꯔꯤꯌꯣꯒꯤ ꯊꯧꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯌꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯨꯖꯅꯥꯅ ꯔꯇꯤꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯑꯔꯤꯌꯣꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯔꯤꯌꯣꯅ ꯔꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯩ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯒꯤ ꯔꯇꯤꯗ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯇꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯅꯥꯕꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯔꯤꯌꯣꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯁꯪꯉꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯈꯤ ꯑꯔꯤꯌꯣꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯖꯄ꯭ꯔꯥꯅ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯔꯤꯌꯣꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯖꯄ꯭ꯔꯥꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯨꯖꯅꯥꯅ ꯔꯇꯤꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯅꯥꯇꯤꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯪꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯔꯇꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯥꯕꯗꯒꯤ ꯑꯔꯤꯌꯣꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯅꯥꯇꯤꯅ ꯔꯇꯤꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯑꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅꯥꯇꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯔꯇꯤꯅ ꯃꯆꯥ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯅꯥꯎꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯅꯥꯇꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯅꯥꯇꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯕꯨꯠ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯅꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯇꯤꯅ ꯃꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯅꯥꯇꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯕꯦꯗꯔꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯔꯇꯤꯅ ꯕꯦꯗꯔꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯤꯅꯥꯇꯤꯗ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯁꯨꯖꯅꯥꯒꯤ ꯅꯥꯡꯒꯟꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯑꯍꯣꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯂꯦ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯔꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯨꯖꯅꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯔꯇꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯤꯅꯥꯇꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯁꯨꯖꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯨꯊꯠꯂꯛꯈꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯗꯨꯗ ꯁꯨꯖꯅꯥꯒꯤ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯔꯆ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯁꯨꯖꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯊꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯦꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯕꯗ ꯁꯨꯖꯅꯥꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯡꯒꯟꯗ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯍꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯨꯖꯅꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯝꯕ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯔꯤꯌꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯔꯣꯖꯂꯤꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯔꯣꯖꯂꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯍꯧꯅ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯠꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯑꯔꯤꯌꯣꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯗ ꯃꯤꯅꯥꯇꯤꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯃꯤꯅꯥꯇꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯨꯖꯅꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯤꯌꯣꯅ ꯃꯤꯅꯥꯇꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯔꯤꯌꯣꯒꯤ ꯊꯧꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯨꯔꯤꯌꯥꯒ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯣꯛꯅꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯁꯨꯖꯅꯥꯒ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ
Maduda nupa aduna thangna kyarak yanki adubu Sujanna da karisu sokpa tokide. Sujanna na nupa adu mai manungda hunjinduna mai thaki. Nakan amaromdana Ariogi thomi singna Suryabu farami. Nupa amana Suryabu hatki tokbada Sujanna na budki shakti sizinaduna nupa adu ki thangdu farami. Aduga thangdu kolhalami. Sujanna na nupa ama laktana langthoki adubu nupa amana basi khonglaki. Tasengmari basi esi asamba basi nate. Basi esi ki khonjelna budpu sonthan bangami. Aduna Sujanna su mapangal sontharami. Tanjadu nupa amana su thang ama satlaga Sujanna bu yange torami. Adubu Suryana basi khongliba nupa adu inthuki. Aduga nupa singdu Sujanna na halhanki. Masigi matung Ario amasung Minati na lediba mafam aduda Sujanna na laklami. Minati na angang adu hatkani haini kihalami. Adumna tawringaida maiba adu laktuna mahi thasilami. Tanjadu da Ario na Sujanna da nungwai na kaplaktuna Sujanna adu table amada tarami. Surya su Sujanna bu kannaba Ariogi nungwai du mullaga magi makhutki khutsa hangna kaklami. Maiba duna Sujanna bu hatki tawringaida Suryaga Arioga muknabada pochai kaya thengthubaduna maiba duna yengthuklami. Tanjadu da Suryana nungwai du khungatlaga maiba du da kaptuna maiba du soktuna tarami. Suryana Sujanna gi nakta sangsilaktuna yengbirami. Aduga Sujanna na mahakki budki shakti laktuna maibana pairamba pochai aduna maiba du thinduna hatki. Masigi matung Sujanna na Ario bu nungwai na kaptuna hatki torami. Adubu Suryana Minati oina thisi haiki. Sujanna na Suryagi haijabadu taba tawbut leitana Ario du hatki. Mastagi Sujanna na Minati gi khungun liraktuna Minati gi manakta laklami. Minati na hai sangsilakanu natrapadi angang si hatkani. Aduga Minati na angang adu langthoki. Adubu angang adu sarugumba amonba amada taduna asoi ngam laikide. Sujanna amasung Minati kuthoknarami. Aduga Suryana angang adu senarami. Minati gi haksangda Sujanna na makhutna hogairakuna hatki. Mastagi Sujanna na angang asi Saitan Samil gi agreement gi matung inna hatkrasi aduga mawaini puna hingminarasi hairami. Maduda Suryana madu oithokpa yaroi khanduna Sujanna adu makokta yot amana thinduna hatki. Suryana kapladuna hai mahakpu ngakpiyo. Lairamlinda amu hanna bunasi haina Sujanna bu konduna kaplami. Matangi sinda Suryana Sujanna bu phumbirami. Maduda Samil gi khonjil na hairaki. Surya du oidaba ngangi maramdi mahakna angang adu pidabida Sujanna oina hatki. Adubu Suryana hai nongma soidana sigidaba mapuk asida pikleba angang asigi punsi manghaningde. Aduna mahakna angang asibu luna tawbiduna Sujanna da luna tawbaga pangkhakni. Asumna Surya angang aduga lemhauriba Surya gi punsi penthokna hingba tamki. Asumna phazarpa movie esi matang soida loisinki.